Falelotu. Kana mbake u whaonga tu ai whamafola whahatonu pe me he Falelotu whamana Centenary o Lotu. Me loto Nuku'alofa ni. Pongpongi Sapate ni koe Afio i au siulai tau a whe ua wha. Koe ulak Sapate i au hifonga o e tau. Whahoko ai Malanga wha eiki i he Falelotu Centenary. Lawe i kuia i kau whawhe me he otomuri unau kei mea i he wahe whanua i Tongatapu. Pia whoki he Ouau Malanga whae ki o pongpongini. Ku ia hiwa Fakatahataha o pongpongini. Pia tau whawhetai ki he otua. I ne o mea mo ui e tau inasi ai i he ulak Sapate o fitu i mahina. Ku ua koe fia lelei wharehau o whanua. Lau maria hau eiki. Pia lelei mo e tonga kotoa hau tau kau whataha. Kua tuuta ai haere tamatui koe hau e o tu Tonga. Haere ai Ouau Malanga whae ki o pongpongini. I he rotongani pe pia whoki ki he tahine kuini. Kuini nenas pau'u. Mea ai hau eiki o e whanua. Kai ki he kautau malu ia ene Afio. Pirikatia Afio la kepa kau mai tokoni. Senei urakai. Pia ki toenga kau ofisa maalunga. Oi patunga au e tau malu i whanua Tonga. I he tauni whoki. Oko whahoko ai Ouau mawahe koini. I he Malanga whaeiki o pongpongini pe whamanatu ai. Ai tauni manoa. Ai waa tau tahi ai patunga au e. Kau tau malu ia ene Afio. Ia i he ne pehe whamanatu ia he pongpongini. Ai a koe tō taha Malanga. Koe whewhikau tō ke tā. Heneri tari ai. Tō ke tā heneri tari ai. Ia i he ne pehe tau kau whataha. I he pongpongini. Ano talitali lelei. Talitali whiwhia. Ai pirikatia malolo. Tawai ka uta atu. Pepehe ki kinau tole kau ofisa. Tau malu i ene Afio kunau malolo me potunga we. Pepehe whuki e toinga kinau tolu. Pirikatia lolo tonga. Koe ignobere ene Afio. Pirikatia whila kepa. Pepehe ki a ulakai. Pema toinga kau ofisa me potunga we. Pepehe kai whiwhia lahi. Tai lelei. Nau tolu ko ia me he ngahi whanua muri. Ngahi waa whakakau tau. Ngahi whanua muri tau kau whataha i he ahoni. Kau whataha i pa moe CEO. Pe moe timi netpola Tonga. Kau whataha pa moe whai ako. Pa moe timi tala. Nau Lotu i he roa Tongani. Whawheki mo tolu ko i hako tau pe si Facebook. I Broadcom FM 87.5. Broadcasting. Pepe whoki ke tau walfitu poini maa whai maa i he reti o. Mau whamafola atu ai Malanga, Ouau Malanga o e ahoni. Koe tangata Malanga. Tangata i whewhikau toke tā tari ai niu mei tolu. Pepe ke kau hiwa aho koe kau hiwa Fakatahataha ia. Pia i kai ngatai kuosi ia e kau tokoni. Pia mei he potunga au e tau malu i a ene Afio. I he wahe e Ouau o e Malanga i he pongpongini. Hange koe aku ongona atu i he lolotongani. Kia ia e lolotongani lotonga tā ngaua e whawhangu. Pia kahiri aku hoko atu ai pe ia pe mo e Ouau. Pe mei he Falelotu whamana Centenary o Lotu.
ke tau lau whatahe ui ki he Lotu, ka mai Lotu si. Isaia, ala he o tua, na e whakatupu talomua. Hoi tui koe o e langi taloni taha mo e tamai. Nā mo whiohi mau mo ia, tatau he langi langi ia. O mau wikini kotoa, ho hake rewa mei whaitoka. Nā ke haere ki o lunga, o ai ho langi langi moa. O tau ai ho purehena, koe tui whakalewerewa ke tau lotu. Ko ia o mau hofia, e sisu ave e mau hia. Te eki ke hoko mai, ke whai a e whamau lahi. Ka koho mau tau kapo moa, o hu whaki ki e o tua. Amen. Wholo haimi, e ka mata ki tau Malanga whawhetai pongpongini, ni mangiau, ni mga whulu maua himi. Ka tak, te uspela atu pe ves uraki, mau tō kiwa mai, he ves uraki, ua, wha me ona. Toi o taimi mo i tā niti, mau puno watu ki e Afio ona. Mau tāpa whuahu hua wha eki, sa tai Jehova, ela eloha. Oh
o more ka mo mea hifo. Ke tau whai e Ouau o homohe ai eiki. E ulo atu o mou māmā ke hā ki kakai. Ke nau mamata ki o mou ngāhi ngāu e lele iwe whamalo i a mou tamai wihe wani. O na wha koloa ma mou tolu i mamani. He koe potu i au keina i hea ne mo umea be haia he kau kai haa o nau kai haasi. Kai whawa ki koloa ma mou tolu i langi. He koe potu i au kai keina i hea ne mo umea pe au kai haia he kau kai haa o kai haasi. Koe potu o kui ai ho koloa e iai whoki moholoto. Kau pe koe mao e mo ui. Hoi aku hau kia te au e kai au pito tene fie kaia. Te koe aku tui piki tai kia te au e kai au pito. Tene fie inu aha taimi. Koe ni e maa ku aluhifu mihelangi. Ai au hau ke kai mea iha taha o oua e mate. Kau pe koe maa ku mo ui. Ai ane aluhifu mihelangi ka pau e kai iha taha mihe maa koe ni tene mo ui pe o tae ngata. Pe koe maa fuki te u atu ko kakano ia. Koe uhia koe mo ui a maa mani. Koe au ne keina ku kakano mo inu hoku toto. Oku ne mau ai mo ui tae ngata. Pe te ufotu ui e aho whamui. Koe au ne keina hoku kakano mo inu hoku toto. Ne nofu mau ia te au. Mo au ia te ia. Ko hoku kakano ko hakai mo onia. Pe ko hoku toto ko ha inu mo oni. Ko ipu whawhitai u tau Fakatapu ake e whawhitai. I kai koe mea e u tau kautaha i he tātā o kalaisi. Koe maa u tau pakipaki, i kai koe mea e u tau kautaha i he sino o kalaisi. He reo ngope u tau toko fia, koe maa pe taha ki tau tolu. Koe sino taha u tau inasi kotoa pe mihe maa pe koe ia e taha. I lo ngaha mou kai e maani mo inu i he ipu. Mou whakaha e pekia e eiki, kai ua ke ne hoko mai. I lo ngai e tene whaita e ngāri e ne kai e maa, ni inu i he ipu e eiki. Ko ne anga hala ki he sino mo e tātaa o he eiki. Ke sivi mua e tangata e ia pakene roki kai he maa mo inu i he ipu. Ko whea whoki ho tau paso wā ko klais. Ko ia ke tau whaia e kātoa ngāka e ona tau whaia ke rewani mua. Maa e rewani ko loto kovi mo ngā ue pango. Ka tau whaia ke māta e rewani ko e maa mo e mo oni. A kua i he tau orita. Ai au kai ngofua ke kai mea ki nau tolu tauhi ke tāpane kare. Kai haringi toto, o kui kai ha whakamore more. Nai kai whaia ke ngahi mea auhani ha siriwa pia koula mo huhu i. Ka nai whaia ke tā maonga onga. He koe toto halami tae mere mo tae ila. Koe tā au kalaisi. Ke tau hufia, ai sias kotoa o kalaisi. Ai e ulolo tonga mo ua he tau i mamani. E tua mafi mo tae ngata. Ai Afio ko ke hinoi ki mau tolu i ho kau apostolo. Mau whaia e Lotu mo e hufia. Pea atu mo e whakawhitai. Ka hui ka kai kotoa pe. Mo whakatau wholofola atu. Ke awhi tau lalo ke ngahi Lotu o mau whaia tu. Ke ho hifo ki ho siasi katoa e lau maari o e mo ui. Mo e whiofo whani. Pe tō mai ke mau Lotu taha ke mo oni o ho wholofola e nau tolu o takua ho huafa Tongatapu. Ke nau mo ui whiofo whani pe. Mau kore atu whoki. Ke tau kapoia ngahi tu i Lotu kotoa be. Mo e hou eiki. Kai o maa ho tamai o eiki ko tupo wono ko ho mau tui. Tuku ke malu e ne pure ki mau tolu. Pe tau mo e Lotu. Pe tuku ke whakataha toko ni mo e hou eiki mau laka ngā ke nau whamau tai whiri mānako. Tau tea e ang hala mo i pau. Kai pou ai Lotu mo ni mo e ang au tau. E ta mai whakahewani. Ke whaa ki kresi ke kau whaiwhikau. Ke nau whakaari ari ho wholofola. He nau mo uiaki, mo Malanga aki. Pake nau whai to tonu e tō onga hoong sākala me ni tapu. Pake omi, hatokoni me langi ho kakai kotoa. Kai umaa ke tuku ke whatahani. Loto apasia ke mau tari ho wholofola o tau mau ni oni ke te koe. A hoko toa peo e mau mo ui. Pea mau kore whamatoa to whoki e iki. Ke whai ho tau o whakawhia maaria mo tokoni ak nau tolfua peo mo ua e atu tā maki. Hama siwa, hama mahi, hama haki pe hakogi e taha o eni mo ui mo ngofua. Pea mau tuku koloria whoki ki he Afiona. Ka uhi ko hoka kai kua hiki ihe mo uini, ihe Lotu mo oni.
Pea mau kore kres, ke mau whai taki ke ting nau tolu. Kui ke mau inasi foki i hopureanga whakalangi. E tamai, tare mau kore ko hiko si su kalais, ko mau whakalaloa mo tau kapo. Amen. Ko ki mau tolu whatamala moni ho mau ngahi ang hala. Ho mau nofe o fofani mo mau ngahi kau ngā api. Pea pau ho mau loto ke whai ake ai mau i fo'ou. O angi mui ke ngai whikau e o tua. Mo fōua no ngahi hala mao ni o ni. Mo unu mai e loto tui. O tari ai sa kalaminiti topu tapuni. E mo fia maari e ai pe whai ho mau veti ki ho tua mafi. E anga vai mo e tulu tui. Whawhi e sia sing mo tolu lava tulu tui. Mo kataka tulu tui. Pe angi mui mai ke veti e tau ngahi anga hala. E o tua mafi. Koe tamai ho mau e ko si su kalaisi. Koe tupuanga i mea katoa pe. Mo whakamo ui e kakai katoa pe. Tuk mau whakamo oni e mau ngahi ang hala. Mo mau ngahi ang koe kehe. Aia ko mau whakamamahi i aki ai Afiona. Koe kovi e mau ngahi mahalo. Mo e rea. Mo e ngā ue. Pe mau whakatupu ai hau hau to tonu ke tiki mau tolu. Ok mau whakatumala whakamātu ato. Pe ok mamahi mo oni ho mau loto. Koe uhi koe ngahi whai kovini. Koe manatu ki ai koe mea whakamamahi ke tiki mau tolu. Ka ke alo o whamai ke tiki mau tolu. Alo ofa mai ke teki mau tolu. E tamai fungani alo ofa. Ka more e mea katoa pe kua hiri. Ko hui ko alo ko sisu klais. Pe tuku ke kamata he ahoni. E mau whakawhia ngai ke Afiona. I hanga e hoho i ai ho whinangalo. Mo whakalangi i ai ho huawha. Ia sisu klaisi ko mau eiki. Amen. Kata ko me akia. Ida Lotu. Ia dua mafi. We mau tamai o wihe vani. Ua ke whakaha i ho alo o wha, te ke whakamore ang hala i kakai, o ta whoki kia te koe, i whakatomala, mo e tui mo oni, i whakamore ki mau tolu, mo whakamo ui, he mau ngahi ang hala fua be. Ai, ke mau tuu mau i he ngahi anga o kurerei, pe whai, pe omi, ki mau tolu, ki he mo ui taingata, ia sisu klaisi, ko mau eiki, Amen. E ki alofa, o koe kai te mau uno mai ki o kei nanga ngani i palala ki a mau ni oni. Ka ki ho alofa au kula. Koe kai te mau tau ki mau tolu ke tāna ki a ngahi momo i ho lalo kei nanga anga. Ka ku pehe ai pehe ai a piona. Pe ko urunga ngā i pehe ai whai mesi. Koe ai eiki lelei. Tu ke pehe mau kai ai sino alo pere ko sisu klais. Mo inu hono tata a, ko hi ke fufulu ke maai, ho mau sino anga halani, mo mau lau maari e i hono sino, mo hono tata maunga o ngalahi. Ke mau nofo mau ia te ia, pe mo ia te ki mau tolu. Yo tua maafi ko mau tamai o ki he vani. Yo anga o paongongo puana ke pua ki ho alope e taha ko sisu klais. Ke kātaki ai peki ai e kolosi mo mau huhui. Ai ane atu tātua tahai, ai ane Afio,
Koe whelaulau maonga au pito mo hawa, koe hipo whakalelei, koe totongi whiunga i ngā hianga hala māmani kotoa pe. Pianane whakotu whamanato e pekia maonga koe ia, piane whikau i hene kōsperi maoni oni, ke mau whai mau ai pe e whakamanatu koe ia, o au ki hene toi hare mai, koe e ta mai alofa. Mau kore ke pinangalo mai ke te mau tolo. Pei he nau mau ai me ani. Aia, koe māmo e waine. O hange koe tūtoni hau alo ko sisu klaisi. Ke whakamanatu ai, ene mamahi mo peki a. Ofa ke mau ai hono sino. Mono taa langlangi ia. Sa me whawhetai e pongpongin, whaanga whulma walo ngai sa me, e tau laupe i ano whonga anga mahe ni. Sa me whawalo, e hiwa sa me maaha akola. O kulahi asi hova, pia ke lahi hono whakamalo ia, i he kolo o tau o tua, i hono mounga tāpuha. A maunga saione, pāwhawha ne whotuna, waholo mamataana o māmani kātoa. Si turiki i tokelau, si kolo i tuireu. Koe o tua i hono ngahi palasi o ona, kua hā mai koe fūtaua. O kuna usio ki ai, pia nau tuu lewa,
o nau oho ware, o nau mo tā fōua. Ko koke ki nau tau ai e te te, moi hori hangeha taha ke whaere. O ku ke laiki waka tā sisi e, aki ai matangi hahake. Hangehe koe tau whanongo, kua pehe e tau siofi, i e kolo siova Sapate, i e kolo ho tātuani. Tā e whotu ia e otua, e tūmau o tangata. Ku mau whili lea ke whiunga moho o whā, e otua, e mau nofo, i he whare tāpuha. A mo unga sayone, whakawhiewhia, haka, kau tāhine siuta, koe uhi koe ngahi whakamau ai Afiona. Foli a Sayone. Ako ke mauloto hono puke, si o whakafo i mea ki hono ngahi palasi e, koe uhi ke whakamatala, whakaau fuli, ki a Tongata e hoko amui. E koe anai au e rohimi ko tau o tua, lai kuonga pia tangata, tene taki ki tau tolu e, ke whihalaki Moimoi. Amen. E soni me whakawa motua, to ia me hono ua tohi sa miwela, wahe ni ma, ves ulaki ki he nima, ka te uhiki me ai, ki hono hiva, ki hongo fulu e vesi. Hono ua e tohi sa miwela, wahe ni ma, ves ulaki ki he nima, pe mo hiva ki hongo fulu. Pe hau a ngahi matakari ko toa pe o isteri ki a te vita, ki he peloni, o nau whakatau wholofola o pehe. Eni, ko ho hui mo kakano a ki mautolu. Nā moe taimi mua i e pure a saula ki a tek mautolu, ko koe ia na e taki atu, o taki mai a haa Isleri. Pea nai wholofola a Sihova ki a te koe, ko koe te ke tauhi o ku kakai Isleri. Io, ko koe te ke eiki ki Isleri. Ko ia nai hau e kau mātua ko toa pe o Isleri ki he tui ki he peloni,
Pena e whai kovna ni te mokinau tolu e king te evita i he peloni i he ao o e ki. Pena nau whakanofo a te evita ke tu i Isleri. Na e tolu ngofulu tau a te evita i ene kamata pure, pena e whango fulu tau ene tu i. Na ne tu i he peloni ki siuta ko e fitu tau mo e mahina e ono. Pena e tolu ngofulu maa tolu tau ene tu i Jerusalema ki Isleri ka atoa o siuta. Pena e nofo a te evita i e tari tau anga o ne ui ia o kolo o te evita. Pea langa e te evita o takatakai mei milo o whai ki loto. Pea whakaututua i pe a mālohi o te evita. Hena e kau mo ia a Sihova koe o tua mohu hoste. Amen. Dia hiwa antema ka koe whawahare sonia. Whahiwa ko laftani komanda. Laftani keno ko taula marea motua. Ka koe hiwa whatahataha ina kolo motua. Ko kau tau malu ia ine Afio.
kol motua mo kol fo. Hoko taipia ki he la. Kono ai le soni Kirioni la mafi. tolu e pompongini. Toia me foka fo. Hoko e ipseri hono a Paula ki kakai Korinto. Ko vai no tawa ai diu kamatalau me no o vesi o tuku ki no wa wanoa. Wa Korinto vai tawa te lau me no o vesi o tuku no wanoa. Ai au pe ana tohi. O kiai hatangata Kristiane o ko ilo kiai. Ta ko hono hongo fulu ma fa tau eni ai talo ai me ko lau kiai. Nai punakaki ai Tongatapu ko ia ke langi tu o tolu. O kikai te ilo penane sino. Pe kikai te ilo pe kune hiki me he sino. Ko o tuape o kune mea i. Iyo o ko ilo hatangata na pehe. He ilo penai ave mo sino. Penai tuku ai sino. Ko o tuape o kumea i. Tokua na punakaki ia ki palatais. Piane o ngoi ai hangahi rea tāpuha. Aia o kai ngofua ki a tangata ki rea aki. E ai ha aku pore ia tokotaha e pehe. Ka i kai ha aku pore ia kita tonu. Ka i hoku ngahi vai vai angape. Seuke, ka neuloto ke pore pole, tala e hai te uha koe sesere, he koe tala fai tuunga te ufai. Ka neongo hono makehe atu, oi whakaha mea mi he taiha mai kia te au, ka aku te whakaehi ehi me he pore pore ai. Nā hulu atu hoku toka ngai, e ha taha, iha mea o kune wakai ia te au, muwhanongo ia te au. Ko ia, te ria na aku angahiki ai, na e tuku mai ha foto ke nofo i hoku kakano, koe a angelo a setane. Ke ne tuki mono nofo au, ke oua na aku angahiki. Na e tuotolu e kukore ki e iki i he tokotaha ko ia, ke ne hiki mia te au, pia ku ne wholofola mai, o kufulahi e kukeresi ki ho mea. He oku toki hā hono i viko toa, he tuu i he vai vai. Pia kako ia, pia tā te uwhiri mua, ke whai e kupore vai vaini, koe uhi ke hifo mai a iwi o kalaisi, o whotuu hono tā panikare ia te au. Ko hono uhi ngaia o kua uhoho iai, i hoku ngahi vai vai anga, i he wha pā usia, i he wha whaingata ia, i he wha whatangi, i he wha eftuua, ko uhi ko kalaisi, he kauka vai vai, ko e kutok mālohi e. Tā kua uhoko o sesere, ka nā mou loki au ki ai. Seuke, nā me to tonu mua ke sani au e ki mou tolu, he tala e hai, nā ku momoi tō mui i haa apostolo makehe atuna. Neongo koe mea noa au, ke na e whia i o mou lotoloto ngā i he funga o hafu kātaki. A ngahi whakailonga apostolo, ko ngahi mea whakailonga mo whakaofa, mo ngahi mana mo oni. He koe haa tū ha mea ane mou tō mui ai i he ngahi siaske he. Ngata pē a pē i e ikai te whakamawhasia ki mou tolu e au. E whakamore more e ku ngahi kovi ko ia. Wakai, ko osieni e ku teu ke alu atu ko hono tō tolu. Ka e ikai te whakamawhasia ai ki mou tolu. He u ikai te whie mau ho mou mea. Ka kōki mou tolu a tāpē. He tala e hai ko ngā ui ai whanau, ke futu koloa ma e mātua, ka koe mātua ma e whanau. Ka koau, o ko mātua ki loto, ke mahomo atu e kumea. Iyo, ke osi atu moau, whoki ko uhi
ko mo lau marie. Niongo e whakaau hifo hoko o whai i he tupure kina e ko whātu. Pia koeni, tau tuku koia. Tāna i kai te whakamawhisia ki mō tolu e au. Ka koe ku mao ki mō tolu, tō kua, aki e kuolo, he koe tamakaka. E, honoai ha taha kua whikau atu, o mau me ai me ati ki mō tolu, o neu kore, a taitusi ke alu atu, pe whikau, ke alu mo ia ai kāinga e taha. Ne mau mea a taitusi me ati ki mō tolu, o i kai, o ku taha tofu pē aianga na mau whai aki e mau whakawhiangai atu. I kai na mau topu wa e taha, ko roa ho mau lau, o ku mau whakamatala pehe ke mau whakatonu hia ki mau tolu. A, koe ao e otua o ku mau whai ai e mau rea, pe a ku mau tuu i a kalaisi. Ka koeni, se o mau o whaanga, koe mau ngahi mea kotoa pē o ku moulanga hake. He o ko te manawahe, na iloange te ilo ki mautolu, i he kua watu, o ko mou whai kehe, mo mea o ko tangi ke ai. Pea mou ilo ai, au whoki. O i kai te uhange ko mea te mou tangi ke ai, na iloange e ha i ati ke mautolu, ha whetu usi, ha meheka, ai whi ite itani, ai whakawhelau lauhi, ai whi whasitu u aki, ai whi whakakovi aki, ai tae mi ngāo, mo whakamo veu, kono ngā tāia. Gospel. Ia lau e laftani ke no sin Ben Bra. Our final reading this morning is taken from the Gospel by St. Luke, chapter 4, verses 16 to 30, and it reads, So he came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. And he was handed the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat down, and the eyes of all who were in the synagogue were fixed upon him. And he began to say to them, Today this scripture is fulfilled in your hearing. So all bore witness to him and marvelled in the gracious word which proceeded out of his mouth. And they said, Is this not Joseph's son? He said to them, You will surely say this proverb to me, Physician, heal yourself. Whatever we have heard done in Capernaum, do also here in your country. He then said, Assuredly, I say to you, no prophet is accepted in his own country. But I tell you truly, many widows were in Israel in the days of Elijah, when the heaven was shut up 3 years and 6 months, and there was a great famine throughout the land. But to none of them was Elijah sent except to Zarephath, in the region of Sidon, to a woman who was a widow. And many lepers were in Israel at the time of Elisha the prophet, and none of them was cleansed except Naaman the Syrian. So all those in the synagogue, when they heard these things, were filled with wrath, and rose up and thrust him out of the city. And they led him to the brow of the hill on which their city was built, that they may throw him down off the cliff. Then passing through the midst of them, he went his way. Amen. Pagi e tau himi hono wa tolu no walu. Lau te staff sergeant katea upai kamanu. Whanga e ngai whakatapu a whaki. A tāge whāngatu ai ngai whanonongo ai siasi. I kolomatua, kore atu me... I he lo tongani uku whahoka i he se tuatalahi. E whakatu ai whata whakakolo. Falelotu whamanatu Centenary. A ngahi tutu ni. Tuka ia e whamalo ia whoki i he aha whakulua koen. E tau wausia e
ulak Sapate e fitu mahina pe mo ngahi malanga whae ke honi kune whamanatu ai ngahi Ouau lahi whaosi mai ki ai ui ke whawhiwhia ai whanua na ui ke hei lala pe whoki ki he katoa ngai a whahifo ai ne Afio kau whadahai a honi anu whamanatu tau ni mangu fulu tau ni manoa ai wa tau tahi kau tau malu ia ne Afio ya ko me ai heni ai pelikatia tokoni ki ulakai ka ma na tolu ai kau me mi pa potungawe ke whamanatu a ahu mahu inga koe e kai inga tai heni pia mo e kau whulau pe me ot muri kau tau maa ngau maa whakau tau me ngahi whanua kau ngapi pe peki tua purianga mama wantu nau kau whataha i he katoanga lahi e honi kau no Lotu whamanatu koe tangata Malanga tangata iki whawhikau toke ta talia ini mei tolu koe ta hawhi kau ofisa tutuku e patuka awe koe whamalo ia foki oe sponsor pe moe lau maari lelei na igno bele fohe pe peki he te pile kau no pele ka koe haa maafu ke whamafola tu ai Ouau ni himi ua oe Malanga pompongini kona tolungi au ono ngofulu mawalu e himi tolu ono walu kadake mo mea ke tau hiva te sipela pe vraki o vesi ka moto hiva mai hoko i he tolu mono nima e vesi malo si isu manukia malo tu i kaleli na ke fuma mahi ia na ke toho mau tau te ai sui su ko hofe inga ia o ku mau mo ui ai na ke ave mau hia na ke veti ho kakai
Sa whaia e Lotu. Tāpekina e koloa koe ni kua tāna ki. E ke pao lau manu lau tāpuaki. Ko iau ki hoko mai koe masiwa. Ka mau koloa i ai. Iai ko ha mau lelei. Koe lelei ko tō pē koe whaki. Ke langi ia ai Afiona. E paanga kua tāna ki ho siasi. Wa whapeho alo, kala isko mau whama ui. Amen. Nā e tolu fulu tau a Devita, e ne kamata pule. Nā e whanga fulu tau e ne tu i. Nā ne tu i he peloni ki siuta, ko e fitu tau mo e mahina e ono. Pana e tolu fulu maa tolu tau, e ne tu i Seusalema, ki Isleri katoa mo siuta. Ono oa e tohi a Sāmiwe la, kako hono ni mau e wahe. Kako hono whaa, ki hono ni mau e ko ngā. Ko e kawe inga Malanga, o tau fie mao, ai tu i. Tap mo e Afio ai o tō mawhi o tō Lotu Tonga. Tap mo le Afio ko e hawa o Tonga ki Tupawono. Ka ko e Senituli, o e kau tau ai ne Afio. Tap mo e tahine kuini, o e taloni, kuinana spau. Tap mo e kenolo pule. E kau tau ai ne Afio, tama pirinisi, tu pautoa ulukalala. Tap mo Sinai Takala. Tap mo Princess Ofeina, mo whare o ne Afio. E tap mo howe ikno pere ai ne Afio. Lawe i atu, Lord Vaea, Lotu i Wakano, Lord Fatololo, Lotu i Lakepa. E ngahi kupu kotoa pe, mo mea mai i Sapate whakoloa koe. E tapa mo e tangata e ki preseni o siasi, ka koe whai whikau whakatui, whikau Tongatapu vita koloa i Havea. Ma e tangata e seketai lahi, pe he whoki whai whikau pūre a wahi whanua Tongatapu. Whatap makehe, ki he pirikatia, Lord Whiela Kepa, kau maa leiti Whiela Kepa. Whamalo lahi ki he kautongoni ki a komanta tuita. Kau maa midshipman aho mee. O ki mau tolu kotoa pe mau mea mai ki he whataha angani. Whawapalahi whamalo atu ki he laftan ke no lo. Tau la maalea motua. Kau maa hiwa Fakatahataha. Kau ia koe whatongia oe Our text for this morning is taken from the book of 2 Samuel, chapter 5, verses 4 to 5. David was 30 years old when he became king, and he ruled for 40 years. He ruled in Hebron over Judah for 7.5 years. And in Jerusalem over all Israel and Judah for 33 years. The same theme is, we need the King. We need the King. Whawapalahi whainga maari e kotoa pē. Ia pē kuia he ngahi kup mo ui hen, mo knau tolo mo mea mai mehe ot mori. Special acknowledgement of the best netball team in the world, the Tala, manager, coach, and players. Welcome to the Centenary Church. Of course, you may ask the question, where did you get that theme from? Where are you from, Mr. Preacher, to come and declare and state that
to the nation of Tonga that we need the king. Kingship is of the past. It may work for your biblical text, but why do you post that? It is no longer popular. Tonga is one of the few countries in the world with a monarchy. Why did you say that? It is of the ancient past to have a king. Nevertheless, I'm not bold. I'm actually stating a fact. The Bible I read, especially 1 Samuel, 2 Samuel, we need the king. We need the king. We need the king. I'm talking about King Jesus, the Rose of Sharon, the bright and morning star, the Alpha and Omega, Emmanuel, Father God, everlasting Father, Almighty God. I'm talking about the Word of God. I'm talking about the bridegroom. I'm talking about the Son of Man. In every documentation of presentation, whether it's public speech or declaration, you just go and read the Chronicle, read the archives. When King Tupou I made a speech to the country and the people, you can sense the king, Tupou I, is under the king. He's a man of authority. He's a man of power. Not only that, but the experience of the battlefield. But you cannot escape that Tupou I is a king under the king. A king under the king. And of course, the story of King David is familiar to us all. But before he can face Goliath, the Philistine giant, he has to be anointed to be a king. It's all right, you're bold. You are a shepherd boy. You are the youngest son of Jesse. But the young boy knew very well, I am a king. Kings give their lives for their people. They fight for life. They save generations. They save countries. I will cut your head off. Who are you to come and talk like that? Uncircumcised to my God. I'll kill you. I'll slay you. I'm a king, yet to be enthroned. But God said, I'm a king. Kak mau be tangatai Palestini, Fakatahataha, Falelotu, Ouau. I mean, that heart is the heart of a king. It's about King David. And King David sinned against God. He married Uriah. He forced Bathsheba to be his wife. And God was very angry. David, kings do not sin. They do not do that. You'll be punished.
Your lives will be saved, but you will be punished. You are a king, my king. Ang mau be tandai preseni tap moia ko faloto fo ko me ai tui. Pa ko folahanga ia mo tui nga tui e ki nga e ki. O ke mea mai be ko e ke talano e pong ili ko Filipe aluke ka tatau pe mo maake. Is he the son of God or the son of the carpenter, Joseph and Mary? Who is he anyway? I mean, this guy, Jesus. Every notion about the king is being shaken. Born in a manger, grew up in Nazareth. But Nazareth should rejoice. We have a son. We should be proud of our son, Jesus. But then they did not welcome the king. But Jesus came to give sight to the blind, to heal the sick, to cleanse the leper, to raise the dead, to set the captives free. Our Jesus of Nazareth. And yet they decided, we're going to kill him. We do not like the king. Get rid of the king. He's not one of us. That is the story in the gospel reading. The rejected Jesus, the king. O whamawhana be ai talanoa. He whainga atu ai hamai ato he sami wela o tau pehe. Na o stutuni he o tuake o e ahatui. Kau ke mea mai be koe the sovereignty of the king, even though they were disobedient, the Israelites. They go for a king. But very deep in the heart of God, His salvation for Tonga and the world. There must be a king. The story is not about you or about me. It's about the king. It's about the king. Everything revolves around the king. Even the anthem this morning, I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Where is the house? Nuku'alofa o Ouau. Where is the house of the Lord? The house of the Lord, Psalm 122, is in the city of the king. When you say the city of the king, Psalm 122 mentions the thrones of King David. This Jesus, koe hako mo huri o te vita. Whawhetai. Pea whawhetai o tau whemau e tui. O tau whemau e tui. Pea koe he whalotola ia o e talanoa. Au ke mea be koe ia. E mea nai hoko ka te vita hou hau e o tua. O mea pe kakai e nau whaianga hala, kakaha mea ke whaianga hala i e tau i sipi ko koe. Ne kai ke whiri ko hataha, e sese pe ko Sami Wela pe ko Isleri. You are my king. Why did you disobey me? You'll pay for that. You are a king. Whawhetai, we need the king. That is all what we need. Tonga, whemau betui. Today's psalm is Psalm 48. It's about the city of the king. You're shaken like a lady about to give birth. You tremble because you witness the city of the king. The psalm before that is Psalm 47.
the coronation of the king. Not only the king of Israel, but the king of the world. Thank you. Psalm 49. It's a warning to all of us. Wise, foolish, rich, poor, chief, commoner, you will die. Prepare to go to the grave. Nothing will stop you from rotting in the grave with respect. It's too high a cost to stop you. Only the king can save you from destruction. I'm talking about the king. And you feel, and we are proud of, Your Majesty, we thank you. It's different. It's unique. When the nation listens to their king, you feel empowered. You feel inspired. The king is talking. But you may say, how can God do that to his king, King David? Just wait until King Jesus comes. They will take off his clothes. They will put on a purple robe. They will hit him. They will spit at him. Just wait until you witness the wrath of God. Just wait. Look at the cross and even the label above the head of Christ, King of the Jews. And even the soldiers, they bow down, hail King of the Jews, King Jesus. He is the King of Kings, the Lord of Lords. He is the King. Ono pe whakaukau tahi mo uta, pārie ho sōti ia. Pe loto pe. Koe hātu I o naulangi mamao. Kings have visions. And I would say to myself, Tupoda first knew in his heart, with respect, that Tupo will be preaching to the conference this year. He knew in his heart the throne will still be there. He is a king. A whawhetai o tau whiamau wai tui. But the king is coming back. So far, so good. Thank you for enjoying. God is a loving God, fatherly love. The king is coming. The king is coming. O wakaiat beau ke toi ko ia, a ipseria Paula. God told St. Paul, look here, man. No doctor will cure you. Siare akau all I see here. No doctor will cure you. The weakness that is upon you, whatever, the illness is mine. It will be with you until death. Never utter a word. It's all for my glory. But mind you, I use Satan as my messenger to bring that illness to you. And then the whole world would say, St. Paul will give up. St. Paul will forget it, following Christ.
But St. Paul is the same man who said, I'm like a soldier. There's only one thing I desire. It's for my general to be happy. Life is secondary. Eating and drinking and comfort is secondary. As long as my general is happy. And then Paul continues on. Paul continues on and telling us that is how we spread the gospel. What do you tell Tonga? What do you say, preacher? What do you tell Tonga? Tell Tonga God is king. That's the good news. Falelotu lahi bekak tau tol, mo fai viak tau tol. O whimau betu ia. Koe tari ia koe tui. Takoa koe palani beia ai o tua. Kane o ngoe whakaukau ia hai seri pa monau Tongatapu hange koe ni. O behe loto be. Hei kai be ke toi whimau hatoko ni ia kia te vita. We do not ask for help. The king does not ask for help. He can do it on his own, sir. He needs no help. We need his help. After all of that 3 years of training to the disciples, they still miss the grade, cannot pass. And hardly anyone believed it is Messiah, Son of God. And they crucify him, and you said, total fiasco, total failure, the greatest failure in Tonga and the world. The Son of God came and no one believed. No, he's the King. Even in the midst of death and opposition, whatever he wants, whatever his plan is, it will come into fruition. We need the King. Now, Amen. Wholofola himi ke whaose ke tau malanga ke haoni. Kono whange au o nunga fulu maavalo e himi. Te uspela ta vesi waki, pe ke mohiwa mai iho noua tolu ni mai vesi. Whano valo e himi, whamore more ke mo mea ke tau hiwa. Ko sisu ko pau mo ona, ke tui whalewelewa. E punou pe ki ai kotoa, e whahinga mo lea.
Hokato ai pe ki he Ouau o salamai ni te Tongatapu o e homohe ai eiki. Ai ako whahakata ai pe he kau o takatai whawhkau. Whawhkau toi ta tari ai ni mei tolu. No teu i o e Ouau salamai ni te Tongatapu i he hauani. Ale Afio na le toha mai e poho na lava ki i. Kahiri ne whawhita ia. Ale pakpaki. Ale angi ki hene kau wako. E whawhola. Hau sino ena. Kau whaki mamau tau. Pe whoke ne toa i pūhiri a homohe. Hiri ne whawhita ia. Ne mea. Kau toto e. Koe toto e whakawho o. Wege ring mamau tolo. Koe toko lahi. Koe whamoi mole o anga hala. Mo whai en. Mo whamalatu. Kaya pe tama. Tama. I he lola tongani ko Tonga Fakatahataha te pile o mohe a eiki. Kia ke nau tolu a ka o hau eiki whawhkau. Tēnau tokoni ki hono whawhanga ai kāinga Lotu pe mo e Ouau sa meni te Tongatapu i he pongpongini. Nangi koe ngahi Ouau maheni o e siasi. Wesleyan na tawatai na Tonga. Ai ulak Sapate ko toa pe. Whawhaua e ko nani te. I he Ouau e sakalameni te Tongatapu pe mo e homohe ai eiki. Ai ako ki nau tolo e niu nau whahoko ai ulak hikinga o te pire o mohe a iki. Whataha pe. Ai tātai whawhkau toke tā tari ai ni mei tolu. Tape ki he whawhkau pure. Na me hoi ki whawhkau ko ui ki nau tolu. Ke nau whahoko ai Ouau Tongatapu e pongpongini. Afio hau o whanua tamako tupo wono ma hene kuini nanas pau o
Liwa kia tu aena Afio. Fale hau e whanua, ta mga tupo wano. Halo ko he whainga maari e. O mea peki he wholwhala, honoa ka pau e whaika atoanga. E tui. E whawhiki he taha kotoa pe, pa moe kuonga kotoa pe. O monu ia o makatuunga pe. Ho ilo. Ho inasi, i he te pire e tui. Mo mea mai. O mea mai tau whawhetai. Ke mea mai pe, ke tapa kotoa e whanua, ke i haere pe atu pō. Tau whaapa kotoa pe, ki he tui e ngahi tui. Mo mea mai. Mo mea mai ku ata atu pe. Ia. Tata iki whawhkau. Whawhkau tōke tā tari ai ni mei tōlu. Mo mea mai. E te pile o mohe. Ia, mala. Ai eiki. Whaida ki he taha kotoa pe i he lolo tongani. Mea mai Halo. whare hau o e whanua, mai whare hau mohe o fō, tama pinis kalauni, tahine princesi, o ma princesi Halo, malo. Latu fui peka. Pia mo e whare o hau mohe o fō. Mea mai ai hau eiki. Ngā whanua kau ngā pi, tau ina whataha i te pire o mohe ai eiki i he urak Sapate o whitu i mahina. Pinis kalauni, pinis tu pauto a ukalala, te kita hine princesi sinai takala. Mea tu ai pe mo princess Latu fui peka. Lo tongani ko whakoloa e te pili hawek no pele e ne Afio. Pile o mohe a eiki. Ata whahala ai a whian. Wafa peho alo kalais ko ma whamui. Amen. Ka weiki ka taki mo me haki, me atu. Whai whinakalo e tua. Halo. Mea mai koe kātoanga ia ke he atu. Mea i pē koe kai mōni a ia, koe inu mōni a ia. Whai laulau e tui e ngahi tui. Ai ki tā kaunga ea mo ia. Kaunga hau pia mo ia. Mo mea mai. Halo, mo mea mai.
Alo. Alo. Alo, mẹ mày. Alo. Alo. Alo, mẹ mày, te pire vla, te via vla. Alo, mẹ mày. Hôm nay Malo anh chị. Alo. Mẹ mày. Alo. Mẹ mày. Mẹ mày. Cái tê vía cái tê vía ở tua. Cái cành mòn nhài. Cái nó mòn nhài. Mẹ mày. Alo. Mẹ mày. Mẹ mày của Afio tua. Alo. Mẹ mày. Mẹ mày. Alo.
mawhake tau mawha e o tua. Ano alo, aona sino. Ko inu mo ni a ia. Ano tataa. Ia koe kai mo ni a ko inu mo ni a. Mo wi e tai mata. Tonga ni ulo tonga whahoko ai Ouau e sakalame ni te Tongatapu i he te pili o mohe ai eiki. Me he Falelotu Centenary, whamanatu Centenary o Lotu. I he Sapate uraki e ni o e fitu i mahina ta ua whe uawha. Tau Fakatahataha i pe moe Lotu whamanatu o e kau tau malu ia ne Afio. Ka koe waa ki tahi, e tau tahi, hoko sia o nau tau ni manoa. Pe foki ki he timi ai tala. E moki nau tolo e kau wholau mai i he ngahi uhinga ki he pe. Kon whelenisi, kau mai ngahi ka tonga lalahi ku hoko i Nuku'alofa ni. Kau Fakatahataha i he aho whakakoloa koe ni. Kei whaafi pe, ai te piri ai ki i he pongpongi ni. Halo. Whaafe e tui. I tau mawhai e tui. Halo. Nga mai. Nga mai. E teu lahi ia. E teu ia e tui. Tui ngai tui. Halo. Mẹ mai. Pilau ke teu ai tui. Ke ilo i pepea. Ke inase mau i tangata. Hepke ilo koe. I tau mawha ai tui. Koe tui a ngai tui. Mea mai. Mea mai. Teu ia koe teu la.
Mea mai. Mea mai. Mea mai. Koe te ui, koe te watui. Tau mawhai a tui. Koe maa ia mo ui. Ke mea mai a kalaisi ke tuwha maa. Koe maa ia. Kai mea mai ke tuwha vai. Koe vai ia. Koe maa ia mo ui. Koe vai ia mo ui. Mea mai. Manu ia kei whawhetu i. Mea i pēo kai kua tā kātoanga. Ka kātoanga ia i tu i. Manu ia pēo kei whainga maari. Mea mai. Mea mai. Pawhetai upu mai te o tua. Mai te ki Fakatahataha. Whaingofua pe koe mau mea tokoni. Koe whukātoanga pe upu whai. Ko ia pe upu tō inasi ai mo ui ia. Tai ngata ia. Whe au ia mo i tui. Whaingofua au pito. E Fakatahataha. Mea mai. Mea mai. Ta koe ongo koe whia inua. Moi whia kai a. Hei kai whawhia maari e ha mea. Kai lawa e ha mea ia o whakanonga. Kana e uhinga be ia. E sino mo i tātaa ho tau eiki. Sino e tui. Tātaa ho e tui. Mea mai. Alo. Kore te ke tau whanau. Ata ke o mau mea mai. Tuku tāpaki at kia e kau. Whai whe kau. Mea mai, tau whanau. Mea pai pe moia pōpō mai ki ai. Lue lue le lei te. Hoa ho haa. Lue lue le lei te whanau. Whenga mai ki muani. Tuku tāpaki. Kau whai whe kau mā moto. Fua mai pe o whewhine. Fua mai mo whoha. Mea mai pe, mau tali atu. Mea mai.
kau whaiwhikau, lava mai a tāpui kīna, pabeke hiria te ni mai, tātai whaiwhikau, ma sel a motor, tāpui kīna, whaipeha tau lotu, eike mau pawhetai. Tonga e tānoa koe Afio na koe tui ngahi tui, o mamana e mau ki whānau. Kai te ke tue nia koe nau longo a mai nau makaka. Talang e pe koe tuku pe ki whanau e Falelotu Centenary ki nau o mai. E mau whawhetai, hapai mai e whanau, ngai whae, ngai tamai mak mautol. Tāpui ki nānga ki tamsi ma ki tāhine katoa pe. Huafa pe ho alo, kalaiska ko mau whama ui. Amen. Anau, pape ki tō tāpua ki kau whaiwhikau. Tāpui ki nā toa, tāpui ki nā toa. Tāpui ki nā toa, tāpui ki nā toa, tāpui ki nā toa. Tāpui ki nā toa, tāpui ki nā toa. Tāpui ki nā toa. Hallelujah. Ke tau lot, egi koe mau tamai whahewan, ko ke mau tolu ko ho kau tamai o eiki, u mau kore ke kia whei talo mai o tari e mau whei laulau whapeta ini. Pe koe mea e ngā ngātu e pekie a ho alo, ofa ke mau ai ke mau tolu, mō si kotoa pe ai whakamore mau ngāhi angahala. Ma ngāhi fua kotoa pe o ene mamahi i he mau tui ki hono tātaa. Pea ko eni eiki, o mau tuku atu a ki mau toluni ki e te koe, a mau lau maari e mo mau sino, ke hoko koe whilau tapu mo ui. O mau kore i longa ki mau tolu ko mau kau i he sākalameni tapuni. Ke mau whonu i ho kere si mo e tāpua ki whakahewani. Pene ongo ku mau tai tāu ke atu ki a piona mo mo i whilau e ta. He koi fufuunga ngā hala. Kau mau kore atu pēke ke mau e mau whatongi ani. O ua sivi ha mau tāu ka ke whakamore mau ngāhi hia. Ia sisu Christ ko mau eki. Ai aku fōu atu ai ki he a piona. Ki he tamai moi alo moi lau maari e maoni oni. Ai whakaapa i e pua pē mo e tuku gloria. Pea he tamai mafi. O lau i kuonga pia tā ngata. Amen.
here si. Ko no ngā e tua ai ang mamao I tatai ata mai ko tope. O whakene malu I mo loto mo ngā hipa kaukau I a klaisi su. Ke hoko atu ai tāpua ke tua mafi ai tamai mo alo mo lamari mo ni. No po ma wai be te ma tolu. Amen. Sapate ura ki e fitu I mahina. Ko tau kauwhataha I he Malanga whaeiki. Me he Falelotu whamanatu Centenary o e Lotu. Pe me I loto Nuku'alofa. I he pongpongini lavlele ia e Ouau Malanga. Whamanatu ai e tau ni manoa o e waa tautahi. Ko ngā au e tau malui a ene Afio. Pe foki ki he whakakoloa ai timi whafonua net polo a Tonga ai tala pe ki toe ngā ki nau tolo ko na wafe mai he ngahi ke vai fonua pau tau ke kau whataha I he vai fonua Tongatapu ko e tangata Malanga whawhikau toke ta heneri tali ai vete pe foki ki he toe ngā ki nau tolo na nau mau whainga maari ke nau tokoni ki he Ouau Malanga na tolu pe me he kau tau malo ia ne Afio. Mau fuku whakatawangi pe na e aulele atu. Na tek mo tolong mo wakai mai I he ope. E tau pe si Facebook. Ai ke tuholo aki. Ai ofa kakai ki honau hau o fonua. Pe foki nau te ofa hange koe Malanga whai ki o honi. O tau whi mau ai tui, ka koe tui ko sisu kalaisi, ka koe whamau ia o maamani. Koe whamafola whangatonu I he pongpongini, Sapate ulaki eni, o e fitu I mahina, ta ua wheua whaaku tau kau. Mau whatawangi pēna e ongo lele iatu, pe au lele iatu I he le teo valwhitu poinima e whaema. Pe ki he tau pēsi Facebook, ai Malanga whai ki a honi, pe ai he konga hono ua, na e lava I pa moe ui ai tangata ki whaifkau ki he te pire o mohe ai ki I he sakalame niti Tongatapu. Whamalo lahi whoki o ko kauhoa ngā ue pongpongini ki a whatarevu tui fua pe ki a me sake whamoki oa. Ano toka ngā iange o ngahi nginau nā ue pongpongini ki onga lele ia tu he tau re te o valwhitu poinima e whaema. A pe whoki tau pe si Facebook. I he Broadcom FM 87.5 broadcasting. Kai ngatai pe kau whaita aripate ki sina pe foki ki a filia paea mo mesa ke whahamoki oa. Kau whirisonu whina anofo malo abuta homo mea mai ka mo mea.